¿Qué tal, gente? Sean bienvenidos más a un nuevo video. El día de hoy estamos haciendo un unboxing de pedidos aleatorios de Temu. ¿Y qué productos nos habrán llegado? Eso les quería compartir con ustedes. Así que por favor, producción, el paquete. Vamos a ver qué nos ha llegado. Como ven, aquí tenemos los productos. Un detalle que me olvidé mencionarles es que era un Seatback Gamer con un producto aleatorio. Y como yo me dedico a los streams, aquí podemos ver algunos artículos que me ayudarán en los streams, ¿no? Así que vamos a ver qué nos ha llegado de Temu, por favor. Producto número 1. Un foco LED con Bluetooth. Vamos a ver qué es lo que tiene. Y bueno, aquí tenemos este foco con Bluetooth integrado. También intercambio de colores. Aquí podemos ver lo que contiene. Contiene luces. Supuestamente contiene una aplicación también para controlar las luces. Un control remoto. Y vamos a ver qué es lo que tiene. Y bueno, aquí ya hemos conectado el foco y como lo verán, tiene distintos colores, por ejemplo rojo, verde, azul. Pasamos a la prueba Bluetooth. Y bueno, pasemos al siguiente producto, por favor. El siguiente producto, una máquina de rasurar. O sea, yo creo que este fue el producto adicional del paquete gamer, creo, ¿no? Así que vamos a ver qué es lo que contiene. Y bueno, esta es la presentación de la rasuradora. Como ven, aquí tenemos un poquito de detalles a lo que es la máquina. Viene en dos colores, tanto dorado como plateado. Así que vamos a ver qué es lo que contiene. A ver, ahí procedemos a abrirla. Y como ven, tiene una presentación un tanto elegante. Viene en una cajita. A ver, procedamos a sacarla. Y bueno, vamos con la prueba de oro, la prueba de fuego. Estamos probando la rasuradora, a ver qué tal. Obviamente aquí viene con su cajita. Y estas son las cuchillas, cuidado se corten, jaja, no se crean. Aquí tiene como unas mallas de protección que evita que como que la piel se dañe, se irrite. En base a mi experiencia, está muy cómoda. O sea, en serio, como que no sientes que algo está pasando y está cortando tu vello, tu barba. Así que si es que tienes barba y quieres ahorrarte un poco el presupuesto, en vez de estarte comprando esas máquinas de afeitar Gillette, pues es una buena opción de comprártela, la verdad. Súper recomendado, 10 de 10. Continuemos explorando un poco de este Seatback Gamer que tengo. Así que siguiente producto, unos audífonos, y me caía a pelo, ¿eh? Así que vamos a ver qué es lo que contiene esta belleza. Y como ven, podemos apreciar lo que sería el audífono gamer. Tiene micrófono, es apto para mandos, tiene buen sonido. Y bueno, aquí tenemos otras funciones que lo que es, que vamos a abrirlo. Y así estaría viniendo. Este sería su micrófono, el cable jazz que va a la computadora. Y bueno, está un poco interesante. Y como que las esponjitas se ven de buen material, ¿no? Y aquí tenemos el nivelador para subir y bajar el volumen. Tenemos para mutear y para encender. Y bueno, gente, pasamos a la prueba de fuego, esta vez de los audífonos gamer, que olvidé mencionarles que tiene también cancelación de ruido, así que queda perfecto para esos juegos gaming, para escuchar música. Así que voy a hacer la prueba de fuego, Final Freddy, así que vamos a ver qué tal funciona. Y bueno, continuemos explorando un poquito más de este paquete, así que el siguiente producto, un micrófono. Y uy, esto sí me caía a pelo, por favor, vamos. Y bueno, esta es la presentación del micrófono de la marca Maono. Si viene el micrófono, viene obviamente con su manual. Viene con su manual, que en unos instantes lo veremos. A ver, aquí lo que contiene, su cable para el micrófono. Y viene con un trípode integrado, mírenme, para el micrófono. Igualmente para posar este hermoso micrófono. Y aquí, como lo verán, este es el micrófono Maono. Aquí tenemos el regularizador, que es tanto, no sé, bueno, no estoy seguro si es que es la frecuencia o si es
el nivel de volumen. Obviamente por aquí tenemos más, menos, supongo que para el menos es para mutear y aquí es para, bueno, creo que es la frecuencia más que todo. El micrófono obviamente es de plástico, pero esa parte es como un estilo de aluminio, pero está simpático. A ver, y bueno, proseguimos a armarlo, jalamos y el micrófono se enroscará acá, ¿no? De esta manera. Así queda el micrófono con su trípode. Y bueno, aquí le conectamos el cable y estamos listos para usarlo en stream o en podcast. Y bueno, pasamos a la prueba de fuego esta vez del micrófono. Así que en paralelo voy a hacer aquí unas comparaciones. A ver, esta es una prueba de audio del micrófono. Estoy hablando con el micrófono, así se escucha. Y bueno, yo creo que en grabación o bueno, en el video se va a escuchar súper bien, porque aquí me está mandando las frecuencias de que está en muy buen alto volumen. Así que bueno, aquí les estoy dejando la comparación del audio anterior con el audio grabado del micrófono. Continuemos con el último producto que nos vino en este super pack. Así que por favor, el último producto, un mando. Pero como que este mando viene un poquito dañado, ¿no? O sea, bueno, un poquito maltratado por ahí, ¿no? Pero lo que no importa es la caja, sino lo que hay adentro. Así que vamos a ver qué es lo que contiene. Y bueno, como aquí tenemos, esta es la presentación del mando, un poquito dañada su caja, ¿no? Pero igualmente, como les digo, no importa lo de afuera, sino lo de adentro. Así que procedemos a abrirlo. Un poquito la caja ahí dañada. Y así es como vendría este mando de Xbox. Bueno, es en presentación de Xbox, pero normalmente es para computadoras por buenos entradas USB. Yo creo que es compatible para la mayoría de juegos como lo que es Steam o Epic Games. Y aquí estamos probando el mando. A ver, aquí tenemos la prueba. A ver, como que como les comento, ¿no? Como que es un poco barato, se siente, pero cómodo, o sea, no es nada para quejarse, la verdad. Una muy buena calidad. A ver, aquí estamos en una prueba del Cuphead. Así que vamos allá. A ver, esta es la prueba de fuego. A ver, vamos a ver. A ver, como que me falta un poquito de práctica aquí, ¿no? Ay, no. Uy, no. ¿Qué pasó ahí? Uy, arriba. Uy, voy arriba otra vez. Como les digo, a ver, una más, un intento más. Nada para quejarse, la verdad. Reacciona rápido. Sí, es súper recomendado, la verdad. Sí, está súper cómodo, súper cómodo. Súper recomendado. Me gusta 10 de 10. Bueno, gente, estos fueron los productos que me vino en el super pack de Temu, así que están súper recomendados, 10 de 10. Ahí vean la marquita, igualmente les estaré dejando el contacto o los detalles de los productos aquí en la descripción del video. Así que bueno, sin más, espero les haya gustado y nos vemos en otro próximo unboxing.